اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Házir añárar uggwá bái U Khin Maung, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 9 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye Bangladecor torfóttu malfottor fargaraibálla buli kucíc gorédde RCSB ókkol Bormar entú anér eddu Bangladecóttu loizadde, inor babute ar kessú ingilla bidecor babute onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila Arkanor tuloti cúru gorí, foóila sátor mazé ziín niki ingilla Mog bagi terrorist ziín niki asé, itarattún becá-becí Rohingya koumor uore becá-becí zulum ottasar gorér, fara fara goli goli ore, ar itara Rohingya maiyafuaindóre hamot golai buli hoiyóre itara becá-becí Mog bagi ókkole rape ottasar gorédde ingilla uggwá, ziín niki ingilla Mondu Nolboinna hoóde zaga yíanottú uggwá maiyafua Dilara Begom, 18 bosór, ibáre hókumotor hamot golaibó buli hoiyóre Mog bagiye loigiyé goi, loizaiyóre ingilla murar modé ek sátta foijjonto Mog bagir torfóttun rape ottasar goijjé hoódde, yíano tarár femilir bútottun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar ingilla Busidongor modé ziín niki ingilla malfottor ókkol cóco dóri Rohingyare goittó nodedde, ar ítara ziín niki dhalar ókkol tuillé ítara becá-becí thiañ foicá hábaiyóre ingilla kessú malfottor sirvis ókkol moónga gorónor zoriya, ar ítarare ítarattú malín kina foribó, ar zodi ítarattú malín nokiné dói tákile ítarare oinno zagattú mal ókkol kinto noder hoódde, yíano Arkanor bútottu manúic ókkole RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Aró yar babute ziín niki ingilla Arkanor bútore beca diyar ehón ziín niki Mog ókkol asé de asé, itarálla buliyóre kessú ingilla ziín niki murat tákede Murung ókkol, Samma ókkole Mog bagir hélaf ókkol, bidiyo ókkol, protest ókkol, dhimand ókkol gorér, ar ítarar torfóttun ziín niki Murungor fuain ókkol dóri dóriyóre Mog bagir hamor modé goladde, yíanolla buliyóre ítarar torfóttun protest gorédde, yíano daházar, ar ítarar biruddé statement ókkol lekédde, yíano zanai giyé. Aró ingilla becá-becí hámla ókkol ziín niki Mog bagi Rohingyare farattún nelai dibálla buliyóre becá-becí fottí fara fara ingilla raik ókkolore hókum goijjé de Rohingya ziín niki manúic asé de asé, ítara ziín niki ingilla hóram manúic loi totaluk goré de manúic asó, ín beggúnottún ingilla loi zagói foribó, zodi nozor dói tákile tuáñrar uore becá-becí añára operation solaiyum. Ar engilla hoiyóre dómki ókkol dedde farar modé manúic ókkolore Mog bagiye. Ar yar baade ziín niki ingilla Feramfuror modé aziya uggwá bái, zibár nam niki Sultan Ahmod, íte ingilla kessú malfottor ókkol Mog bagir ingilla kessú, 1 lak kuthi thiañ, 1 lak kuthi thiañ óde ingilla Borma thiañ, 1 lak kuthi thiañ óde ingilla hodún tablet aijja Mog bagi loiyóre miliyóre Bangladecor ékule fargarai hoódde, yíano zanai giyé. Aró íte ziín niki Bangladecor modé ítar manúcor átor modé tablet iín ingilla kessú Bangladecor BGB loiyóre ingilla thiañ hábaiyóre malfottor ókkol fargarai hoódde, ingilla Feramfurottún uggwá báiye RRI TV News or modé hóbor ókkol zanaiyé. Aró ingilla kessú ítara ítara thiañ foicá loi nobonor zoriya Bangladecor BGB r átor modé ingilla kessú tablet ókkol ingilla dóra háiye buli hoiyóre, ar ziín niki dóra háiye ín de asé ze manúic óiye lagai diyé, e manúic óiye de Bangladecor ziyán niki Baluhali kemp 10or uggwá, zibá niki Maa Rofik, íte ingilla eriyar loi gom de totaluk asé de tállai, íte ham ín goríyore ítara sole de yíano uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar ingilla becá-becí ziín niki ingilla Kosbazaror ziín niki Teknaf zela asé, yíanor modé kessú cáfoddiya ar kessú Mog ókkololla buliyóre ingilla kessú Teknafor elakar modé zedún niki Mog fara asé de asé, éçe ingilla fottí gór gór ek bossá ek bossá soil ókkol Mog bagilla Arkanor modé foóñsaibolla buliyóre tuler hoódde ingilla yó kessú midiya ókkole ar zanat diyó dahá giyé. Ar ítarattún ziín niki ingilla soil ókkol tuliyóre ar fottí Mog fara ókkolottún beca diyar ingilla Mog bagilla malfottor foóñsaibollá. Ar ingilla kessú ingilla 120 zon foijjonto aijja ziyán niki, Teknaf ziyán niki endilla zailla farar íntur Mog bagi ókkol Bangladecór kúle far goráiye. Ar yíanolla buli ítara becá bicí endilla kessú BGB ye ar sair zonoré dóri félaiye, ar gínoré eri diye hoódde, yíano aijjó hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, yíanoré fura hókumotor fottú apre nelai nóde, kintu ki ítararé sair dóronor moksúd ki ar gín eri donor moksúd ki yíano tará aijjó kiliyar nógoré dé yíano zanai giyé. Ar endilla muúmikká next video mazé onorálla tuli aníyum, aññí zasé zeddúr buzí faijjí, zeddúr zani faijjí. Ar éçe bútore kessú endilla Bangladecór fous ókkol becá bicí endilla ar tará loiyóre cóco dóri gorédde, malfottor foóñsai dedde, yíano kessú Bangladecór ziín niki pablik ítara sólasoli gorér, ar ítararé malfottor ókkol kiyólla cóco dóri gorá foredde, eén hoiyóre zasé ítarar becá bicí endilla hoódde yó dahá giyé. Ar yár babude ziín niki endilla kessú ARSA loiyóre, ARSU loi, yar gurúp loiyóre. Yár baade ziín niki endilla Bangladecór mazé ziín niki endilla hoggúa organization gurúp asé, ítara becá diyar endilla kempottún manúic ókkol Arkanor bútore loizaibólla buliyóre program gorédde, yíanor mazé kessú endilla Bangladecór hókumote dua sáñt dibou buli hoiyóre organization ínoré support dibou hoiyé dé yíano zanai giyé. Aró ARSUr ziín niki member ókkol asé dé asé, ítara yó Rohingya refugee kempottún fuain ókkol taráre support goríbolla, tará loiyóre endilla Mog bagi loi larái goríbolla buliyóre joldittú joldi tará fuain ókkol toiyari gorér hoódde yíano kempor bútottún uggúa ARSUr member báiye añárar hañsé report goijjé, muúmikká ítara ziín niki Arkanor bútore Mog ókkol asé, ítarar loi larái goríbolla buli kucíc goríbou hoódde yíano zanai giyé. Ar endilla ARSA loiyóre ziín niki endilla Mog bagi ókkolóre aziya becá bicí endilla larái soillé, ziyán niki Napura hoóde zaga yíanor mazé uggúa dhálar mazé ARSA loiyóre ar endilla Mog bagi loiyóre larái dhoóñr uggúa bicí larái ór hoódde yíano zanai giyé. Ar endilla Mog bagiye kessú endilla ARSAr kessú uggúa fuaré dóriyóre endilla laráir mazé mari félaiye buli hoiyóre, ar kessú sisbis ókkol, hátiyar ókkol loi faijjé buli hoiyóre Mog bagi Thueme Naingor pecor mazé leikké dé yíano zanai giyé. Ar endilla ARSAr torfottún hoódde íba añárar ziín niki larái goijjí, éçe bútore añárar uggúa bái cóhid óiye dé ói, kintu ehón Mog bagiré añára Mog bagi 40 zon añárar átor mazé ziañta bondi asé hoódde yíano ARSAr member ekzone uggúa báiyoré interview diyedde, ar uggúa báiyoré hóbor zanaiyé dé éçe bútore añáráre report goijjé dé yíano zanai giyé. Aró endilla becá bicí kessú mujahid ókkole yó becá diya larái goríbolla buliyóre endilla toiyari lor, kintu ziín niki ARSAr torfottún endilla Arkanor mazé yó góliyóre Busidong udda Mondur elakar mazé becá diyar Rohingya ziín niki hátiyar dóijje dé zetúa dhái asé, etúa dháiyoré ARSAr torfottún becá bicí dawot diyé dé yíano zanai giyé. Ar endilla ARSUr torfottú yó dawot der, yar torfottú yó dawot der hoódde yíano zanai giyé. Ar endilla Mog bagi endilla becá diyar 10 zonoré ziañta kuatta sáf gorí endilla fanir mazé golai diyé jahannamot, ar 40 zon foijjonto ARSAr átor mazé Mog bagi ehón Arkanor bútore bondi asé dé yíano uggúa báiye añárar hañsé report goijjé. Aró endilla becá diyar endilla kessú Mog ókkole ar ziín niki endilla Indiyar mazé ar endilla ziín niki Indiyar Mog ókkol asé, ítara Bandorbonor mazé furafur Mog ókkol aní aní erer hoódde yíano zanai giyé. Bangladecór mazé uggúa protest dhoóñr uggúa hámla gorí fare yar bútore. Ar yar babote ziín niki endilla Indiyar mazé yó becá diya zibá montori asé Indiyar Prime Minister, ibálla buliyóre Bangladecór ziín niki Indiyar ziín niki pablik asé ítara becá diyar endilla montorilla larái nosái buli hoiyóre demand ókkol gorédde yíano zanai giyé. Ar becá bicí endilla Pakistane becá diyar endilla Kacmiror Indiyar mazé becá diyar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer, ar endilla airplane ókkol, laráir plane ókkol mari fúçai der hoódde yíano zanai giyé. Ar endilla Indiyaye yó kessú mari faijjé, ar endilla becá diyar endilla kessú Indiyattú luksán óiye, ar Pakistane yó endilla becá bicí endilla Indiyare Indiyare maijjé hoódde yiáno zanaigiyé. Ar Pakistanor ziín niki fous asé, Indiyar uggúa dhoóñr super zibá niki army general asé, ibáre ekkuattá jahannamor modé logiyé goi, ar mari fúçai diyé. Ar yíar babote íngilla kissú íngilla Amerikane becadi ar íngilla Indiyare bol dibo hoódde yiáno zanaigiyé. Pakistane hoódde toré Amerikane bol dileyó kintu añára tollóiyóre larái gorí zaiyum, tui añárar decór modé maijjót de yíanolla bóli añára furafuri yían bodola loiyum bóli hoiyóre íngilla Pakistanor Prime Ministere zuab dedde yiáno zanaigiyé. Ar íngilla China, Raciyar torfóttun Indiyar montiri loiyóre íngilla dol ói baade ar íngilla Pakistanore maribólla kissú Indiyaye modot loor hoódde yiáno zanaigiyé. Ar becá-becí íngilla kissú ziín niki íngilla Bangladecór modé yar age ziín niki íngilla manúic ókkol dóijje de asé, ítarare ar ziín niki Mog ókkol, Nesa, Saikonsi military ókkol dóijjil de iínoré wafes íngilla eri diyóre, ar íngilla tará decór modé Bangladecór hókumotor torfóttun eri diyé hoódde yiáno zanaigiyé. Ar íngilla becá-becí íngilla Raciyar dua ar íngilla Indiya loi miliyóre Pakistanore maribólla bóli furafuri toiyari loiyé hoódde yiáno zanaigiyé. Pakistane becadi ar íngilla Indiyar modé maribólla bóli furafuri suru saman ókkol beggún toiyari gorí aijjé, kintu kissú thaimor modé ar íngilla Bangladecóre yó íngilla Indiyaye hámla goríbolla bóli becadi ar íngilla ítara kucíc gorér, ar kissú thaimor modé niki íngilla Indiyaye Bangladecór uddá maribólla bóli óre bordaror modé dhoóñr dhoóñr laráir garí ókkol aníyore Bangladecór bordarot aijjé hoódde yiáno zanaigiyé. Aró íngilla becá-becí íngilla kemor bútore uggúa Ruáingga báiye ar íngilla kissú Mog bagir ar kissú dhalar ókkol miliyóre Mog bagillá malfottor foóñsaibólla Bandarbonottún kemor bútore íngilla kissú thiañ foicá íngilla tuler hoódde yiáno zanaigiyé. Aró íngilla becá-becí kissú íngilla organizatione kemor bútore cánti ainné, ar íngilla becá-becí UN Security Councilottún ar UNHCRottún kemor bútore hána fina modot ógera ókkol foóñsaibólla bóli óre US dollar 20 billion foijjonto refugee kemor bútore modot goijjé hoódde yiáno zanaigiyé. Ar íngilla becá-becí ziín niki íngilla Irane ar becá-becí Israelore becá-becí maredde, ar Israel kissú thaimor modé fúraibó hoódde yiáno zanaigiyé. Báiyain dua goró, ar Israele becá-becí íngilla Israelore maredde yiáno daházar. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya.